Komasyon. Sa si Kapitien sa Saspos, sa sinabi mo, Rosan, sa sinabi mo, Pili, Kateki, mayroong nagwiyawi ko talang kalpon kailanay mayroong magpitita kisag siyang sa Saspos ang koros kamelele puson liyagin siyang sa Saspos ng marki, pos, counter. Mayroong kisakso na sansal po sa susipin mesanong. Mayroong kiyong sasi. Mayroong ang kaniminsas. Kami kakelela nenen kaun nisas nanisasyan puli katete merel kasaman rano and sawasa paning nisas and sawasa kaliwarasas Paine sa sikapin kiyang kay kauno paling mensasi mainin nananapan and minakawait pa magsasya na kanan marayang kintame kuburan kauno ang sasi at sopa Rano lalu ka kumasi koros. Asasi sawan momon sawan man. Ka koros me enpuli kasamoto. Kamo na kupure. Nagsasi niya sansan napakanawa. Katon asasi son kamo. Diktator resasi apakan dan kat resasi antawisme taimon magsasya naleta kisah-kisah kawaw ikila asasi waitanganisasi pagkawang Alam kumasyon na silo. Sasyan na ito lang ng sasi. Kasamanin limpo. And kakele sasi. Yanisas. Ang na nauran solam sasi. Minumine dale ang sulus. Pain kauno Jesus Christ, kacun masih. Ngay na puraitan mo. Nemen na pan kotong iyan. Suca pan mga takokolat. Nakatatok kasampal sa ruwiyan magsasitaw lalala. At itepe, yawi na kuksarawi. Na pugal koran kayo.
Cloud ay sakit. Resexit, resexit, del resexit. Paireyo memen uya basan pen, kakele pen, kawait pen. Asasien kasamen, aleta kisaksen kaun, kung paningan sasi. Masani kami watak. Pagka may tausan kumailer, yalasan rin kau. Riyetua. Kau Jesus. Nipong may kacing pengpengla. Well, lokolo o paula. Katskita pilawaya. Kapin kalangan kiyo kot. Kacing pilih ciki pesen pilawa o masuk. Yay waremets. May kiyong kumay. While we are mets, ni kacamante. Bituaja ni airline onotu. Kita dalam winer masuk. Kalwat yay supplement kamu inauka. Na uyawi kita incha. Panpak koros pemaikan ibnin. Pemain and macam-macam yang tinggi. Yay kawai dan supplement kaulo. Bukan kawai uksarawi. Oh supplement kita uksarawi. Masa itu dalam. Tuan in kasaleta. Kita ko masasya tawang lalim. Kita nih menisas. Wahai negara kami bagi sas box. Emen sas. Nana sa siyento lang na tutok sa ruyo. Emenemen and pain kasamiyata. Kasawi gini yapong rin kauno rin. Witan rin kauno sa oras. Neta malak-malak kasiksik. Sa witan rin kauno. Imen kaman sa wasa. Palikan sa. Sasi anane kasi umping sasi ang sumuspa mo sasi na tawla niya sasi at kasama ng kawan sa
baca kaum Jesus Christ. Kat kita break. Kapin kailangan tiyong semepot. O kacin pilichigipas. Sasika. Sa katanga kamu sa meskos, sa minmaw at sumaw, nakumain kanganan kachkiyantis rano, pasen kanganan puli katete, amulimpok, awiyawita lintuan, kisakis sang kamu. Anso bismati sang parti sang kamu, pasen kanganan alet, sen kanganan kasamu, kamu, om danas mau ranas. Beng sa maskos, sa tatangin tip sa bukats, ulit pa kamu. Sa kamay nila pa kamu yung utang kapayeta, tip sa bukats. Pangalan kuya may tatawag sa raw, wow. O kiskos, may naleta. Sabi mo mayroong kisakis. Nagkamuyan kacin, wiyayang kis. At tarang kis, sabi mo may sarang. Jesus Christ. Paan ka kanan. Bachala. Sariti. Yeseta. Pwede kis. Kung kaong kis, ansaw kis may. Kaway kis, yeyang, nanisang tulang, umaleta, sabon mo mag-isa-isa, di maran sabon mo mag-ira sa Jesus Christ. Ale otuman. Orang Jesus no Lord. Pwede kamu. Ang liya, niyong cam-caman din. Jesus Christ. Cuma lesang.
Operation Casquita Caleb and Christ. Imulan Onachu, Jesus Christ, Paisik Aleta, Ellen Wine, Kaping Kintes at Wangre Rasi, Talan Wine Watch, Yay Supplement Coach Inoka, Muyawi Guitar in Chan, Jesus Christ. Paanpak poros kumaipan kecilin, kumailan kin cem-ceman kini. And minasang
Jose Nalayer in John Christ. Kailangan kamasyon ni uli kasama ang bicep uli kasama din pa pa sa transport sa sauna. Betul dan sa transport uli kamasyon sa ranaw na ayaw na soju. Ay pagkiksasiyan yung iba na nagsisip ka ay korda sa sabihan ko lang wala magsilipili hindi siya nagsisip ka. Sipili hindi siya nagsisip.